Zimakhala zopweteka, zimakhala zowawa mtima kumpeza munthu wakumudzi, munthu yemwe ndi wovutika, munthu yemwe alibe kalikonse, yemwenso chiyembekezo alibe. Ndipo anthu ambiri amapezerapo mwayi kuvutika kwa anthu akumudzi, umphawi wawo ndiwo umene umawapangisanso kukhala akapolo pansi pa anthu ena ake amene amadyerera chifukwa cha kuvutika kwawo. Well, nkhani ya mavuto ndi nkhani imene ndi yosayembekezereka, ndi nkhani imene imakhala yosasangalatsa m'moyo kamba kunena kuti palibe munthu yemwe amafuna atamavutika, ndipo palibe olo mmodzi yemwe adalotapo akukhala ovutika, ndipo maloto aliyense ndiko kukhala kapena kuganiza ndi kukhumba kuzakhala munthu osangalala. Koma ku dziko la Malawi ndizosiyanira napo ndi maiko ena kamba kunena kuti anthu amene ndi ovutika ndi ochuluka kwambiri, chiwerengero chawo nchochuluka kamba kunena kuti palokha dziko nalonso ndi losachita bwino. Ndipo kamba ka izi, anthu owerengekawo amene amakwanisa kupezeka ndi zosowa za anthu enawo amagwiritsa ntchito zosowazi ndikuti anthu amene alibewo akhale akapolo awo. Izi takhala tikuziona mu zaka zochuluka kumeneku ku democracy ya mdziko lino la Malawi. Anthu amene amachita ndale akhala akugwiritsa ntchito anthu osauka kuti awathandizire kuti awayike pa mipando, zotsatira zake azikawachitira bwino sawakumbukiranso. Amawayitanisa mu nthawi ya kampeni, kuwakhazika pa ground pomwe palibe mkomwe ndi mipando, dzuwa kuwaombera pamenepo, cholinga chake angowauza bodza lawo, zowalonjeza nkukhala zochuluka zimene amawauza kuti awachitira. Ndipo popeza munthu wakumudzi zinthu zalibe, pokumva amangoona ngati ndi zoona zokhazokha, ndipo m'malo mwake maganizo ake amakopeka mtima ndi kuti munthu ameneyo ndiye oyenera. Ndipo mu nthawi yachisankho zakhala zikuoneka kuti ndi vuto lobwerezabwereza limene anthu ochuluka akhala asakusankha bwino, akhala akusankha anthu amene pambuyo pake pazonse amasala ndi ma regret kuti tidachita motani, chisankho chathu tidachita motani, nanga izi zomwe tikulandira nzosiyana ndi zomwe adatilonjeza komanso zimene takhala tikunchitira ameneyi. Khalidwe la ma MP ochuluka ku Malawi akhala akupusisa anthu mu nthawi ya kampeni, ndipo zikawachitira bwino ali ndi khalidwe lochoka kumudzi kumene iwo adachitira kampeni komanso kumene amayimirira kuti azakhala phungu wakuderalo kapena kuti adzakhala yemwe azathane ndi mavuto omwe ali kuderako. Ndipo m'malo mwake izi zikatero amapita m'mizinda kapena kuti m'matawuni mmene amakakhalano ndi kumakadyerera zuma zimene azipeza atatha kupeza mpando wa uphungu. Amalawi ochuluka akhala akudandaula ndi khalidwe limeneli, ndipo Amalawi ambiri akhala akulirira kuusi kamba kuti adavotera anthu ochuluka kamba ka malonjezo amene pakutha pa zonse adali malonjezo opanda pake, malonjezo ongodzala ndi bodza lokhalokha amene Amalawi sadapindule nawo. M'malo mwake opindula ake amakhala ma MP wo kamba kunena kuti zomwe amafuna amakhala kuti azipeza. Ndipo pa 16 September Amalawi ochuluka adapita kukavota mavoti, ndipo outcome kapena kuti zotsatira za masankho amene adachitika pa 16 September zidaonetsa kukhumudwa kwa Amalawi ndi ma MP amene akhala akupusisa anthu ochuluka mdziko lino la Malawi. Monga tidakamba kunena kuti masankho a pa 16 September pafupifupi 60% ya aphungu amene adali mu era ya mchaka cha 2019 kulekera mchaka cha 2025 sadakwanise nkomwe kubwereranso ku nyumba ya malamulo. Ndipo malingana ndi kafukufuku yemwe adachitidwa, adapeza kuti aphungu amene adaluza masankhowa ndi amodzi mwa aphungu amene adali ndi khalidwe longa talikambali limene lobwera kumudzi ndikupusisa anthu akumudzi kuti azawachitira zinthu, koma pamapeto pa zonse 5 years imatha nkudyerera kwawo osathandizanso nkomwe munthu wakumudzi. Ndipo phindu lomwe munthu wakumudzi amalipeza ndi tsiku lokha la kampeni akakachita attend msonkhano kupasidwa nsalu ya chipani kapena 1000 kwacha, pamene ma MP akhala akudya ndalama zochuluka. Ndipo m'malo mwake pa 16 September anthu adaganiza chiganizo china kuti anthu ambiri amene akhala akuwapusisa asabwererenso Pa mpando wa phungu. Ndipo momwe tikukambamo, masankho atatha, mwambo olumbirisa aphungu udayamba pa 27 October, mwezi omwe uno, chaka chomwe chino cha 2025. Ndipo umene tikukamba lero pa 28, mwambo umenewu wafika kumapeto. Koma ngakhale wafika kumapeto, pempho la Malawi ochuluka ladza, ndipo anthu ambiri apempha aphunguwa kunena kuti asachitenso monga ena akhala akuchitira, kuwapusisa ndi kuwanamiza kuti awathandiza pa mavuto awo amene kumudzi akukumana nawo. Ndipo aphungu amene asiriza kulumbira pano alonjeza komanso kusimikizira Malawi kuti awatumikira monga adafotokozera ndi monga adalonjezera, ndipo ngati pangakhale vuto azafotokoza momwe vutolo lilili, ndipo azauza mtundu wa Malawi momwe angathanirane nazo. Choncho Amalawi ochuluka ali ndi chiyembekezo kudikirira aphungu amene angolowa kumene pa mpando wa phungu kuti achita deliver zotani, atumikira Amalawi mwa njira yotani. Ndipo kuphatikizirapo, mafumu ochuluka amene ndi mboni zazikulu za nzika zimene zimadziwa momwe aphungu amachitira, iwonso apempha aphunguwa kunena kuti aonesese kuti atumikira Amalawi, kuti ino Amalawi akakwanise kukhalanso ndi chikhulupiriro mwa iwo, ndi kuti Malawi akakuzike, ndipo Malawi kuti akakhale okonda democracy imene izakhala yopinduliranso Malawi yemwe. Choncho monga takamba kale, khalidwe la aphungu osiyanasiyana limenelo lobwera kumudzi kuzawapusisa anthu nkuwanamiza kuti awachitira zinthu, nkuwawotchesa dzuwa pabwalo pamene palibe mkomwe mipando zokhalira, amachita kusankha maduka auvuni yoyandikana ndi pamalopo ndikukhala dzuwa lonse, koma phindu lake nkukhala nsalu yachipani komanso 1000 kwacha imene amagawananso anthu 4, ndipo pamapeto pake amathanso nkomwe kumenyana. Ndipo anthu apempha kuti aphunguwa khalidwe limeneli limene lakhala likuchitika lomati akapita ku Nyumba ya Malamulo nkumakapanga za mthumba mwawo, komanso akasankhidwa osamakatumikiranso kumudzi, malo mwake nkumakakhala m'matawuni, zimenezi zilekeke. Well, timve maganizo anu through comment section and mufotokoze ngati inu munachitapo experience ku constituency yanu, kuti kodi nanga inu phungu wanu wakulira kwanu adachitaponso zimenezi? Nanga mu ulendo uno mukuyembekeza zotani? Kuti nanunso mwasintha aphungu monga madera ena achitira posankha aphungu atsopano, kuti mwina amenewo ndi amene angakwanise kutumikira mavuto awo? Well, through comment section timve maganizo anu. And mu video ya msiku la lero munali ndi ine, Mike Thompson. Bye.